Israel masha ni hpe mayam tai ai brat kaw na Mawshe woi wa shaloi, hkanhte mani nang sara kaba ni mung grai tsun mat sai. Lawt lu mat wa ai, Karai Kasang hpe ya na zawn, aw, aya ba ya, n-gun re, alu re, Karai Kasang hpe shakawn ai, gade n na yang hka n nga mat wa, hka lu lu, hka lu mayu taw nga, hka tam ting n mu ai, ting re teng gaw, gara kaw du ai Mara nga, hka ai shara de du mat wa. Dai gaw shanhte mung, dai gaw hka shara nga, Mara gaw hka laing langai mu ai. Mu ting, shanhte mu na, grai kabu na, dai hka hpe sa lu na matu lagat na sa lu, in gaw ni, kashut kashoi na lu. Lu dat ai hte jim dat ai baw, n mai lu ai dai hka. Hkanhte ra daw mung hka, mu ai mung hka, mu ai rai ting lu dat jang hka n mai lu ai, hka ai. Dai jan gaw, Karai Kasang shanhte hpe shalawt ai hpe, myit sha shanhte shakawn ai, gade mung n na shi ai, gade ya mung naw n na shi ai. Karai Kasang gaw mauhpa namik kumla amyu myu galaw na shanhte hpe shalawt wa, rai timung dai hpe malap kau ai, hkring mi ya hkrum taw nga hpe ya mu na baw, Mawshe hpe tara wa sai, pawt wa, Mawshe, nang ting re shara wa anhte hpe si shangun na matu woi wa re i? Nang lup n nga gaw nang woi wa re i? Mawshe masha ni tsun ai hpe n madat ai sha, Karai Kasang man sa shang. Wa Karai Kasang, nang lam, nang shalawt wa re, nang shangun ai bungli gaw ngai tsap ai re, ya, ndai manghkang hpe ngai n lu hparan ai. Dai shaloi Karai Kasang tsun ai, mungga gaw tsun ai, hpun langai hpe, langai mi hpe madun ai, madun ai nga sai kaw na gaw, mi kaw na nga re. Dai shaloi she Karai Kasang gaw hpun hpe shi a hpung shingkang hte, shi a dagu hte, i, shadu dat ya n re, madun ai. Manghkang gaw shanhte n mu taw nga, Karai Kasang myi hpaw dat ya loi shanhte Mawshe hpe madun ai, dai hpun kaw na, hpun hpe daw la na dai hka gaw bang, dwi sau ai, lu mu ai hka tai mat wa. Dai ni, nye a brat kaw mung, moi lai wa sai aten gaw, Karai Kasang gaw nye a brat, hka la ai nye a brat hpe shatwi shatsau ya na matu, Madu Yesu gaw galaw ngut sai, ngai, nye a brat kaw chyu nna, nye a brat, nye a kata, nye a brat kaw na mu mada na yu na, shi hpun langai chyu da ya, dai gaw wudang rai nga. Ngai lai wa sai de, dai wudang hpe ngai n mu ai. Mungkan pyaw hpa lam kaw sha ngai lyen nga. Majoi matsun ai n re i, sakse mung grai nga ai, ya myit nang gaw, rat i, shanhte myi npu gaw anhte su mai wa ai, i, shanhte hpe mung grai mung yawn shangun ga sai anhte. Rai ngai, ngai byin mayu gaw, yungwi ninghkring kaba, mying gumhkrawng ai tai mayu ai. Mungga gaw langai tsun ai, mungga gaw tsun ai, hpa baw tsun nga gaw, Karai Kasang a kasha hpe hkap la lu la ai wa gaw, mungkan ga hpe awng dang lu ai. Dai awng dang lu ai wa gaw anhte a magam re ai. Dai magam gaw hpa baw i nga nga, dai Madu Yesu kasha shingtai hpe gam ai wa re ai. Mungkan ga ntsa gaw awng padang lu na matu shakut ai ni grai nga ai. Ngai mung grai shakut nga yu sai. Shakut let, shakut let, Karai Kasang anhte hpe jaw da awng padang hpe n mu sha, ngai na ngai mungkan ga ntsa gaw awng padang lu na shakut tai wa. Mungkan ga ntsa gaw awng padang mying hkumhkrawng ai hte, mungkan ga hpe awng dang ai hte n bung ai. Nang gaw mungkan ga ntsa gaw awng padang lu sha n re, nang gaw mungkan ga hpe nang hte ngai gaw awng dang lu wa re. Nang mungkan ga hpe awng dang lu na matu, Madu Yesu galaw ya ngut sai. Ngai dai mungga ni hpe n chye ya yang, i, Karai Kasang hpe gaw mani mung ngai sakse grai hkam sai, n chye n re ai ngu, mi kachyi kaw na chye hpa majaw, nawku jawng kaw shangai e, nawku jawng kaw kaba wa masha, hpung up sara kasha, kachyi kaw na Karai Kasang hpe chye ai. Rai tim, chye ai hte lu ai hte n bung ai i? Ngai chye ya chye ai wa, manghkang gaw nye a prat dai Madu Yesu Karai Kasang mungga hpe n lu la. Rai gaw, ngai mungkan pyaw hpa lam gaw, awng padang hpe sha, arawng ara hpe sha ngai hkan let, ngai mying gaw grai gumhkawng mat wa nga, hpa baw mying gumhkawng ai nga, Kania hpungram, Kania. Hpang jahtum ndai lam tsun na ngai, i tsun yu ai. Hpa nga, mani mung tsun sai, ngai Kania ya nga yang, kani htu rai anhte. Mari na saring n nga masai. Dai ga ni kalang htu na matu ba, tsam marit, oh, anu wa, kanau ni, oh, gara hkan madep magoi da kun n chye, mu hkra tam na kashawk nga i. Anhte sa yang, ya mungkan ga gaw myit le sara ni gaw hpa n re, anhte sa hte mat ai sha re yawng. I, dut sha mai ni yawng mai, yawng mat ai. Anhte hkra ban hkra shi anhte shang wa hte mat sai. Lam gaw kaja wa nan, tsun nga yang, maza langai ram ba ngai manu n tan ai, prat ngai du mat wa re. Rai gaw, anhte ga ni htu ngu gaw, saring dingsa hte ya ngai htu wa re. Ya ngai hte rau htu ni yawng, saring langai hte sha rau jawm htu ai ni i, yawng si ma sa, AIDS yoga hte si ma sa. Mani ngai sak sai hkam. Mani ma tsun ngut sai. Shanhte ba si nga yang ngai n si na htung n nga. Kaja wa nye a prat gaw, dai AIDS, HIV positive, dai HIV lakhana ni ngai gaw, ngai madun ga sai. Karai Kasang hpe naw, chye sha chye prat, masha dingsa prat gaw. Reading, mani sakse hkam ai zawn, dai Madu Yesu ngai bawnu de a chye na wa, dai Madu Yesu hte tatut hkrum tsup wa shani kaw na, dai wudang tara hpe ngai mu wa shani kaw na, dai wudang ntsa gaw Madu Yesu ngai a matu bungli galaw ngut sai nga hpe ngai chye na hkrum hkrang mat wa shani, lu la mat wa shani kaw na, oh, re ngai mu ai masha dingsa gaw, AIDS n nga na re. Mu ai ngai gaw, sara dinghkang hpung shara kasha, nhkum myu rawang sai hte ngai shaga ai wa. Rai timung, dai ni ngai gaw masha ningnan rai sai majaw, rawang masha ngu ai dinghkang awa asai mung n rai sai, wudang ntsa Madu Yesu shi hkaw dat ai asai hte ngai mari na hkrum sai rai majaw, dai asai kata gaw ngai masha ningnan rai sai majaw, masha, Karai a kasha, Madu Yesu a kasha, ngu dai ntsa sha ngai tsap sai. Hallelujah. Dai ntsa sha ngai tsap ai. Reading lang lang le, anhte a makam hpe amyu myu gumlau wa ten nga. Maning shawng shaning sha, hpakan kaw na, i, chye hkat ai manang ngai, kawa, n chye majaw, sai ra ai, nga jang gaw, anhte gaw hkrum sa hpyi yang gaw, anhte gaw, dai gaw, shang lawm ai hpungtau langai mung nga, ကဲ ဆရာရေ သွားရအောင်ပြော ကဲ sa, sa ga, ngai mung e rai nga ngu, e sai ra nga sa, mawtaw gaw jawn nga yang she, i, nye bawnu gaw, Hey, hpa nang moi, ting re HIV ni ba naw, nang lakhana ni ba bya masai ni, kaning rai na asai gaw masha hpe pang ya hkyen ai, nang yoga nga, n nga mung nang hkrak je la i, nang n nga sai nga, nang hkrak deng sai i, myit kaw dai hku rai, dan de ya i, hkrit myit mung rawng wa. Rai ting, dai myit hpe kalang ta ngai a hpye gaw, o re, dingsa prat kau wa ngai rai na re, rai ting, dai ni ngai Karai Kasang a kasha rai sai. Madu Yesu wudang ntsa jen si ngu gaw, AIDS yoga de si n re gaw, cancer de si n re gaw, atsa ai ana hkra de si n re gaw, anhte a yubak a malai, ting re, yubak a ari hkrum na, amyu myu tsin-yam kata na lawt lu na matu shi gaw, shi shalawt na matu si hkam ai re majaw, dai Madu Yesu asai gaw hpa yoga n nga. Yang dai asai hte ngai asak hkrung ai teng re gaw, nye kata gaw hpa ana ga, ana yoga mung n mai nga. Ngai gaw hkam jam sha re. Ngai dai hku na sa, ya sai sa jep yang, kaja, sai mung sha, sai jep yang mung hpa n nga. Hallelujah. Anhte n mu majaw sha re. Anhte galoi mung atsi yu na, zap na shara dai wudang tara sha re. Madu Yesu galaw ngut mat wa sai tara gaw sha re. Amen. Ngai tsun re hpa ndai n mai mat wa hpe ba naw Karai Kasang gaw masha ningnan shatai ya, shapyin ya, ngai hpe ba naw hkam ja lam lu jaw nga yang gaw, dai gaw dinghkang hpungram htung bawra na matu sha n re. Nang kaw dung nga ai yawng mayawng a matu re. Mungkan ga ntsa kaw asak hkrung ai yawng a matu re. Hallelujah. Nang dai hpe hkap la, kamsham la na sha hkrak ai. Hallelujah. Dai Madu Yesu hpe na prat kata gaw, wenyi kata gaw, htingnu na shatai na, sak hkrung shangun shara jaw na sha hkrak ai. Shi asak hkrung wa yang gaw, nang sak hkrung ai rai n sai. Dai ni ngai sakse hkam ai mung, dinghkang hpungram sakse hkam daw n re, nye kata kaw na chyoi pra wenyi tsun daw re, shi galaw mat wa hpe sakse hkam dan daw re. Hallelujah. Dai daram mai kaja Karai Kasang hpe hpa na anhte n shakawn. Moi ngai hpa n chye kaya, lam hkan machyoi jahtau wa share mi n re. Hpa na ya Karai Kasang dai daram mai kaja Karai Kasang hpe lata sharawt na hpa na kaya na ma anhte. Hallelujah, hpa na marawn na sha kaya na ma. Mai kaja Karai Kasang hpe shakawn nga ai. Shakawn kungdawn ai Karai Kasang hpe shakawn ai ngu, barik dat n nga. Barik dat gaw Madu Yesu sha re. Hallelujah. Amen. Ya dai daram mai kaja ai, nye ntsa hta n-ga, dai ni anhte a mungkan masha yawng a ntsa mai kaja ai, dai Madu Yesu hpe, Karai Kasang hpe, kalang bai ngai mahkawn yungwi hte shakawn shahta na re. Haleluya, haleluya, ha, ha, haleluya. Galaw sai Yesu nang a hpe gara. Mary mung i shang she mang nang a we nga gara. Na bung sang de si si sharing ning she. Karai hpe chyeju nga hta lu hpang e. Sun shang ratu shang hpe, a e shang e, o, hang a htang na gara. Yaw lam a n maw nang ga ma ban shang. Shut shang a hkang Yesu, shan nang htap a le, du, a tawng hkye ning she lut e. Yariku naw sharing shahtan maw e o nga, gara, na shawng mari hpa sha i hte ra i. Mary mami i shang she ma na nga we nga, gara, na bung sang de si si sharing ning she. Mungkan ga a matu mai ai hta na, Madu Yesu a matu mai na lu mai ni law law ra taw nga ai ya. Madu Yesu a matu sha de lu mai ni law ga. Sun shang ratu shang hpe, a e shang e, o, ha a htang na gara. Yaw lam a n maw nang ga ma ban shang. Shut shang a hkang Yesu, shan nang htap a le, du, tawng hkye ning she lut e. Yariku naw sharing shahtan maw e o nga, gara, na shawng mari hpa sha i hte ra i. Mary mami i shang she ma na nga we nga, gara, na bung sang de si si sharing ning she. Haleluya, haleluya, ha, ha, haleluya. Na shawng nat ri hpa sha i hte ra i. Mary mami i shang she ma na nga we nga, gara, na bung sang de si si sharing ning she.